Halo semua sobat YouTube. Kali ini saya akan share mod mesin full turbo kayak jet darat. Ini saya mau share sekalian ngetes bagaimana suaranya dan suara klakson juga, dan suara rem ngesok gitu. Ini lampunya biar nyala ya, biar kayak Mira. Oke, di pagi hari ini saya akan, sebelum berangkat ya, siapkan kopi dahulu lah. Ini dari tadi pesan tapi belum datang dari tadi. Saya udah pesen. Aku kopi kapal api, Mbak. Sama apa ini kayak. Oke, daripada nunggu kopi lama ya, mendingan berangkat aja. Ini tes suara klaksonnya sekalian. Oke, kalau nggak usah nunggu lama-lama, langsung tes saja. Oh, masih tahan om. Makasih om. Ini kalau bis Sri Kandi ini remnya gimana ya, agak ngelos. Suka blong kayak truk canter. Remnya kalau panas itu suka ngelos.
gablong. Tapi kalau untuk elep itu remnya bagus, walaupun dia remnya panas, tinjak itu mangka keras tapi masih bisa. Tapi kalau untuk Sri Kandi ini, kalau remnya udah panas, udah nggak ada obatnya, cuma bisa diem. Nah, makasih Om. Makasih Om, makasih. Oke, buat teman-teman jangan lupa like dan subscribe-nya, karena subscribe itu gratis, tidak perlu bayar. Bentar ini saya parkirin di sini sekalian mau tambah angin klakson ya. Aduh, ini ada maknya. Itu kalau mak itu kalau jalan nggak aturan namanya. Oh iya, ini sama sekalian suara mundurnya. Duh, ini terkapan gitu. Ini bikin rusuh, nggak tahu ada bis mundur juga di gausah aja ini. Ya Om. Maaf ini trafiknya rame ya, saya buat rame ini jadi mau parkir aja susah. Oke, buat teman-teman jangan lupa like dan subscribe-nya juga untuk membantu dan berkembangnya channel saya ini. Terima kasih.